Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс. Райдайӕм уӕдӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав министрадтӕ ӕмӕ районты хицауадӕй бадомдта, цӕмӕй электрон тыхы ӕмӕ газы фиддонтӕ ӕххӕстӕй бафидой. Ацы фарстайыл ныхас цыд хицауады, муниципалитетты ӕмӕ электрон тыхӕй ифтонггӕнӕг службӕты минӕвӕртты ӕмбырды. Архайдта дзы парламенты сӕрдар Алексей Мачнев, хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕмӕ йӕ хӕдивджытӕ. 2010 азы 10 мӕймӕ фиддонты бӕрц фӕфылдӕр. 2018 азимӕ абаргӕйӕ уавӕр 96%-ӕй 109% онг фӕхуыздӕр. Ӕппӕты хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисы Ӕрӕфы районы сты 145%. Хӕсджынты хыгъды фыццаг бынат ахсы Рахизфарс ӕмӕ Дыгуры районтӕ. Рахизфарс хӕсджын у 6 милуан ӕмӕ 700 мин сомы. Дыгуры район та 6 милуан соммӕ ввахс. Газпром Межрегионгаз Владикавказы сӕйраг директор Хъодзаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, октябры мӕйӕн ӕппӕт районтӕ дӕр сӕ хӕстӕ бафыстой. Уый у хорз ӕвдисӕн. Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз куыд загъта, афтӕмӕй алы хӕдзарады куыстмӕ дӕр хъӕуы лӕмбынӕгдӕр цӕстдард. Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран та бафиппайдта, къабазы хӕдзарадты цы хъӕндзинӕдтӕ ис, уыдоныл ӕнӕмӕнг бакусын кӕй хъӕуы, уый. Бӕрнон уагдӕтты хсӕн координацион советы ӕмбырды та ӕрдзырдтой хъӕбӕр хауӕццӕгты фӕдыл фиддонтӕ баххӕст кӕныныл. Ацы къабазы фарстатыл ӕрныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран, Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан ӕмӕ хъӕбӕр хауӕццӕгты куыст чи кӕны, уыцы службӕты минӕвӕрттӕ. Ӕмбырды сӕрдариуӕг кодта вице-премьер Фадзайты Ӕхсарбег. Бӕрнон адӕм ӕрдзырдтой регионалон операторты хӕсыл. Уый та у 100 милуан сомӕй фылдӕр. Фыццаг къӕпхӕны регионалон оператор йӕхимӕ райста административон куыст. Хауӕццӕгты ласыны хӕстӕ бабар кодтой, раздӕр ацы куыст районты чи ххӕст кодта, уыдонӕн. Уый руаджы куысты бынӕттӕй ничи фӕиппӕрд, фӕлӕ фиддонтӕ хӕссыны хъуыддаджы ӕмӕ административон куысты разынд къуылымпыдзинӕдтӕ. Уавӕр ма карздӕр кӕны бадзырдты ӕмгъуыд регионалон оператор ӕмӕ бынӕттон оператортимӕ афӕдзы кӕрон кӕй фӕуыдзӕн, уый. Ӕмбырды кӕронбӕттӕн уынаффӕ рахастой, цӕмӕй регионалон оператор бацӕттӕ кӕна хӕсы реструктуризацийы сӕрмагонд пълан. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы кусджытӕ раргом кодтой давды тыххӕй цау. Фыдгӕнджытӕ ног хӕдзӕртты цӕрджытӕ кӕй нӕй ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъахъхъӕд кӕй нӕ цӕуынц, уымӕ гӕсгӕ сыл зылдысты. Ног фатертӕ-иу рахастой хъармгӕнӕн гӕрзтӕ ӕмӕ сӕ-иу ауӕй кодтой. Ног фатерты цӕрджытӕ рагагъоммӕ самал кодтой хъармгӕнӕн хӕтӕлтӕ ӕмӕ ӕндӕр хӕдзары хъӕугӕ дзауматӕ, фӕлӕ сын сӕ давджытӕ фӕхастой. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сгарӕн-агурӕн мадзӕлтты руаджы сбӕрӕг кодтой давджыты. Уыдон горӕты ног микрорайонты бирӕуӕладзыгон хӕдзары фатертӕй иуӕй рацӕйхастой мулк. Фыдгӕнджыты фӕхӕццӕ кодтой полицӕйы хайадмӕ. Давджытӕ уыдысты ӕртӕйӕ. 1990 ӕмӕ 1997 азы гуырд Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ Беслӕны цӕрӕг 36 аздзыд сылгоймаг. Ӕдӕппӕтӕй зиан ӕрхастой 105 мин сомы бӕрц. Фыдгӕнджытӕ-иу давӕггӕгтӕ ногӕй ауӕй кодтой сӕ зонгӕтӕн. Ныртӕккӕ ӕртӕ давӕджы дӕр сты ахст. Сылгоймӕгтӕй хӕдзары мидӕг тыхми чи баййӕфта, уыдоны тыххӕй дзырдтой тымбыл стъол ӕмбырды. Мадзал аразджытӕ сты национ наукон чиныгдоны кусджытӕ. Ӕмбырды архайджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ацы фарста фӕстаг рӕстӕг тынг апарахат. Ӕппӕты ӕвирхъаудӕр цау ӕрцыд Гӕджиты Регинӕйыл. Уый фӕстӕ фӕзынд ӕхсӕнад Хотӕ, зӕгъгӕ. Йӕ архайджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕм дыууӕ мӕймӕ ӕрбацыд 30 курдиатӕй фылдӕр. Ӕмбырдмӕ ма фӕхуыдтой бирӕ азты хӕдзары мидӕг тыхмийӕн чи фӕрӕзта, уыцы сылгоймӕгты. Уыдон фӕсидтысты, цӕмӕй сӕ бартӕ хъахъхъӕной ӕмӕ фыдмийы цауты тыххӕй хъусын кӕной пъӕлицӕйы хайадмӕ. Фембӕлды ма архайдтой психологтӕ дӕр. Уыдон куыд загътой, афтӕмӕй сӕм фӕстаг дыууӕ мӕйы ӕххуысагур цы сылгоймӕгтӕ ӕрбацыд, уыдоны нымӕц дыууӕ хатты фӕфылдӕр. Хоты уӕнгтӕ ма фӕнд кӕнынц сӕрмагонд центр байгом кӕнын. Арӕх сылгоймӕгтӕ тыхмитӕн фӕбыхсынц, хибарӕй цӕрынмӕ сӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕй нӕ вӕййы, уый тыххӕй. Центр хъуамӕ ацы хъуыддӕгтӕ аиуварс кӕна. Ахӕм ӕмбырдтӕ ма дарддӕр дӕр араздзысты. Хӕдзарон тыхми у ныры дуджы судзаггаг фарстытӕй иу. Уый хуымӕтӕг быцӕу нӕу, фӕлӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕлхатгонд чи цӕуы, ахӕм цау. Уымӕн нын ӕвдисӕн у, Ирыстоны нӕм фӕстаг рӕстӕг цы судзаггаг цау ӕрцыд Гагиты Регинӕйыл. Ӕмӕ абоны ӕмбырдгонды нысан уый мидӕг ис, цӕмӕй сылгоймӕгтӕ бамбарой, ахӕм цау куы бахауой, уӕд цӕмӕй сабыр ма лӕууой, фӕлӕ сӕ бон у ӕххуыс ракурын исты специалисттӕй, психологтӕй, науӕд юристтӕй. Паддзахадон ансамбль «Алан»-ы бындурыл цы кафджыты студи куыста, уый уавӕры тыххӕй ног хабӕрттӕ. Раздӕр уын хъусын кодтам, уыцы студи кӕй сӕхгӕдтой, уый. Цӕй тыххӕй, кӕронмӕ бӕлвырд нӕу. Ацы хъуыддаг дзырддаг сси адӕмы хсӕн. Кафджыты къорды архайджытӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ дзуапп бадомдтой, иу ӕмӕ дыууӕ хатты ӕмбырдтытӕ нӕ сарӕзтой. Кусджытӕ та кӕрӕдзийы аххосджын кӕнынмӕ фесты. Фыццаджыдӕр сӕ фӕнды, цӕмӕй студи дарддӕр куса. Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министр бахатыд ацы фарста райхалын тыххӕй ӕмӕ абон адӕмимӕ фембӕлд. Къордӕн дарддӕр архайыны фадат дӕтты металлургты культурӕйы галуаны. Фӕлӕ ууыл ныййарджытӕ ӕмӕ студийы кусджытӕ не сразы сты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы ран ӕхсӕнадон транспорт къуылымпытимӕ цӕуы, маршрутон такситӕ та, дам, зынаргъ слӕудзысты. Профилон министрады пресс-службӕйы куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй ансамблы бындурыл ныр гом кӕнынц скъола. Архайыны фадат дзы уыдзӕн 16 азӕй 19 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн. Ӕмбырды архайджытӕ баныхас кодтой ногӕй фембӕлын. Бӕстонӕй ӕрныхас кӕнын фӕнд кӕнынц ансамблы аивадон разамонӕг Тедеты Русланимӕ дӕр. Рон цыбырӕй радзурдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Паддзахадон Думӕ сфидар кодта мызд чи фиды, уыдонӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕвӕндонӕй исыны закъон. Уый тыххӕй хъусын кӕны «Российская газета». Ныр куыстдӕттӕг компани афойнадыл мызд йӕ кусджытӕн нӕ бафыста, уӕд уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕ компанийӕ бадомдзысты паддзахадон инспектортӕ. Ӕххӕстгӕнӕн документтӕ арвитдзысты пъырыстыфты федералон службӕмӕ. Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володины ныхӕстӕм гӕсгӕ, закъоны сӕйраг хӕс у хуымӕтӕг кусджыты бартӕ ӕдзӕсгом куыстдӕттӕг компанитӕй бахъахъхъӕнын. Ныртӕккӕ мызд чи нӕ райста, уыдон сӕ хъӕстытӕ бадӕттӕнт тӕрхондонмӕ. Ногдзинады фӕрцы ӕмбӕлгӕ фиддонтӕ райсӕн уыдзӕн цыбыр рӕстӕгмӕ. Уымӕй уӕлдай ма Паддзахадон Думӕйы сфидар кодтой ӕндӕр закъон. Ныр Уӕрӕсейы конд чи нӕ у, уыцы сӕрмагонд программӕтӕй техникӕ ифтонг кӕнӕн нӕ уыдзӕн. Уый тыххӕй ныффыстой Думӕйы сӕрмагонд сайты. Техникӕйы цавӕр хуызтӕ ӕмӕ программӕтӕ бахаудысты закъонмӕ, уыдон сбӕрӕг кӕндзысты Уӕрӕсейы хицауады уӕнгтӕ. Куыд дӕнцӕгӕн, закъонаразджытӕ ӕрхастой техникӕйы ахӕм хуызтӕ чырӕ телефонтӕ, компьютертӕ ӕмӕ смарт-ТВ-имӕ телевизортӕ. Ӕмбарынгӕнӕн фыстӕджы куыд загъд ис, афтӕмӕй ногдзинады руаджы уӕлӕмхасӕн программӕтӕ ӕлхӕнын нал хъӕудзӕн. Закъон йӕ тыхы хъуамӕ бацӕуа 2009 азы июлы. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы Дзӕуджыхъӕуы хайады кусджытӕ баххуыс кодтой фыдбылызы цы карджын сылгоймаг бахауд, уымӕн. Уыдон пенсиисӕгӕн бакодтой фыццаг ӕххуыс, уыимӕ ма йӕ фӕхӕццӕ кодтой рынчындонмӕ. Фыдбылыз ӕрцыд Мӕскуыйаг уынджы. Ацӕргӕ сылгоймаг фӕндаджы сӕрты хизгӕйӕ бӕрзонд къӕйдурӕй ӕрхауд. Цӕфтӕ кӕй райста, уымӕ гӕсгӕ йӕ бон сыстын нӕ уыд. Уыцы рӕстӕг фӕндаггон патрулон службӕйы экипаж сӕ рӕзты рацӕйцыд. Уыдон фӕурӕдтой фыдбылызы бахауӕг сылгоймагмӕ. Пъӕлицӕйы лейтенанттӕ Цӕболты Зауырбег ӕмӕ Руслан Баталов уайтагъд фыццаг ӕххуыс бакодтой ӕмӕ йӕ рынчындонмӕ фӕхӕццӕ кодтой. Уым дӕр ӕй ӕвӕгӕсӕй инспектортӕ нӕ ныууагътой. Ныртӕккӕ пенсиисӕг ис рынчындоны. Уый пъӕлицӕйӕгтӕн кӕны стыр арфӕ. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков бафыста уынаффӕ, цӕмӕй Цӕболты Зауырбег ӕмӕ Руслан Баталовы сӕ лӕгдзинады тыххӕй схорзӕхджын кӕной зынаргъ лӕвӕрттӕй. Арвыкомы фӕндаг байгом кодтой хӕдтулгӕты ӕппӕт хуызтӕн дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады пресс-службӕйы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фӕндаг сыхгӕдтой дыууын фыццӕгӕм ноябры. Боныхъӕд кӕй февзӕрдӕр, уый аххосӕй. Ацӕуыны бар нӕ уыд уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн. Ӕвдӕм декабры Мӕскуыйы Пионерты галуаны концертон залы уыдзӕн ирон культурӕйы бон. Мадзал ацӕудзӕн «Мой дом Москва», зӕгъгӕ, фестивалы фӕлгӕты. Уыимӕ ма сараздзысты дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, равдыстытӕ, лекцитӕ. Уазджыты базонгӕ кӕндзысты ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитимӕ. Ирон атрибутикӕйы равдыст, сӕрмагонд ахуыртӕ кавказаг кӕфтытӕй, ирон кафты историйы тыххӕй лекцитӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисаг мадзӕлттӕ. Концертон программӕйы фӕлгӕты национ кӕфтыты къордтӕ равдисдзысты сӕ арӕхстдзинад. Се хсӕн кафджыты къорд Ӕрхон, Арт, Алания ӕмӕ ӕндӕртӕ. Мадзал снысан кодтой Мӕскуыйы национ политикӕ ӕмӕ регионты хсӕн бастдзинады департаменты хъӕппӕрисӕй. Фыдӕлты фарн бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн парахат кӕнын. Ахӕм сӕйраг хъуыдыимӕ ӕнӕхъӕн къуыри цӕуы национ фестиваль Цӕгат Ирыстоны базарадон-экономикон техникумы. Архайынц дзы 700 адӕймагӕй фылдӕр. Фӕсивӕд сӕхи фӕлварынц алыгъуызон ерысты. Чи бӕгӕны кӕнӕ чъиритӕ фыцынӕй йӕ сӕрӕндзинад ӕвдисы, чи та Нарты хъӕзтыты йӕ тыхтӕ фӕлвары. Аккаг аргъ сын кӕнынц жюрийы уӕнгтӕ. Кадджын мадзалӕн йӕ кӕронбӕттӕны схорзӕхджын кӕндзысты сӕ хуыздӕрты, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕнӕхъӕн къуыри базарадон-экономикон техникумы бӕрӕгбон. Алыхуызон кадджын мадзӕлттӕй аив кӕнынц сӕ алы бон дӕр. Уый дын тематикон ахуыртӕ «Кавказ наш общий дом», зӕгъгӕ, бӕгӕны, стӕй ма чъиритӕ дӕр фыцынмӕ сӕрӕндӕр чи у, ахӕм ерыстӕ. Уӕдӕ кувынмӕ хуыздӕр чи сарӕхсдзӕн, ахӕм ӕркаст дӕр. Уыимӕ ма музыкалон равдыстытӕ. Ныр та у хатдзӕгтӕ кӕныны бон. Хуытъинаты Арсен архайдта тематикон ахуырты номинацийы. Йӕ сӕйраг хӕс уыди Джеоргуыбамӕ бӕрӕгбоны фынг бацӕттӕ кӕнын. Жюрийы уӕнгтӕ йын ӕмбӕлгӕ аргъ скодтой. Арсен куыд зӕгъы, афтӕмӕй къорды кӕй куыстой, уый пайдайаг разынд. Группӕйы алкӕмӕн дӕр радтам куыст, чи цы скӕндзӕнис, цы рбахӕсдзӕнис. Мӕ афтӕмӕй бацӕттӕ кодтам сабыргай. Бирӕ цыдӕртӕ нын дзы уыдис. Гыццыл авдӕн дӕр нын дзы уыдис, къалати дӕр нын дзы уыдис, настӕ, алцыдӕр. Рӕсугъд бацӕттӕ кодтам. Ӕвӕццӕгӕн, рӕсугъды тыххӕй нын кӕд радтой фыццаг бынат, уӕд хорз. Ацы аз фестивалы къахбавӕрӕн дӕр нӕ уыд. Бацархайдтой дзы 700 адӕймагӕй фылдӕр. Номинацитӕм гӕсгӕ дихгонд уыдысты къордгай. Зӕгъӕм, хуыздӕр бӕгӕныфыцӕджы ном хӕссыныл ерыс кодтой 40 адӕймаджы. Иннӕ ӕркастыты дӕр афтӕ. Тӕрхонгӕнджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй курдиӕттӕ дзӕвгар бирӕ кӕй уыдысты, уый ацы фестивалы ахадындзинады ӕвдисӕн у. Диссаджы рӕсугъд сывӕллӕттӕ ӕмӕ диссаджы рӕсугъд куыстытӕ федтам. Тынг зӕрдӕ, нӕ зӕрдӕтӕ тынг барухс сты. Ацы гыццыл сывӕллӕттӕ хиусы, хиус сӕ къухӕй афтӕ кӕй зонынц ӕмӕ алы чызг дӕр дзы, ӕвӕццӕгӕн, хӕдзармӕ ӕрбахонынмӕ бӕззы. Ахӕм чызджытӕ ӕмӕ дзы лӕппутӕ ис. Зонынц ӕгъдӕуттӕ, зонынц уӕлибӕхтӕ кӕн. Цыдӕриддӕр ӕмбӕлы ирон хӕдзары кӕн, ӕгъдауы мидӕг уыдон се ппӕт дӕр хорз зонынц. Ӕрмӕст студенттӕн ӕмӕ кусджытӕн бӕрӕгбон нӕ сарӕзтой. Уазӕгуаты фӕхуыдтой аивад ӕмӕ культурӕйы дӕсныты, ӕхсӕнадон архайджыты. Уыдон дӕр аккаг аргъ скодтой ацы мадзалӕн. Куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй фыццаг курсы ахуырдзаутӕ дӕр кӕд афтӕ арӕхстджын не сты, уӕддӕр сӕхи сӕ хистӕртӕй ӕвзӕрдӕр нӕ равдыстой. Ахсджиаг ме хорзӕй бӕркадджынӕй скодтой. Цы федтам, уый нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Алы курс дӕр барӕвдз кодта, афтӕ барӕвдз кодтой, что мӕнӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Первый курс дӕр ма третий курс дӕр уӕлдай дзы нӕ уыди, се ппӕт дӕр ӕмхуызонӕй цӕттӕ уыдысты. Сӕйрагдӕр у фӕсивӕды ӕргом ирон ӕгъдӕуттӕм раздахын ӕмӕ сӕ бахъахъхъӕнын, зӕгъы базарадон-экономикон техникумы директор Ӕбиты Валери. Фыдӕлты фарны фестивальмӕ цӕттӕ кодтой рагӕй, ног хъуыдытимӕ ӕркасты ногдзинӕдтӕ дӕр фӕзынд. Архайджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Зӕрдӕ иумӕ рухс кӕны ӕмӕ нӕ ахуырдзаутӕ мӕнӕ ацы галуаны ахуырдзинадӕй уӕлдай ахуыр кӕнынц ирон сфӕлдыстадыл, ирон адӕмы тӕхгӕ-нӕргӕ ӕгъдӕуттыл. Нӕ фыдӕлтӕй нӕм рӕсугъдӕй цы баззади, уыдон ахӕм бӕрӕгбӕтты руаджы нӕ кӕстӕртӕн тауӕм. Къуырисӕрмӕ ма сараздзысты цалдӕр ахӕм сӕрмагонд мадзалы, стӕй та кӕронбӕттӕн. Уӕлахиздзауты дзы схорзӕхджын кӕндзысты. Уыдоны равзарын та фестиваль аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнцон нӕу. Гогаты Марат, Гӕтӕгты Сабинӕ, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ. Ӕстӕсӕм мӕй дыууын фыццӕгӕм ноябрмӕ Цӕгат Ирыстоны ахуырады къабазы Уӕлдӕр кӕныны институт ацыд семинар Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕвзӕгты ахадындзинад Уӕрӕсейы ахуырадон системӕйы. Зонадон конференцийы архайдта нӕ абоны уазӕг. Уый та у ахуырады кусджыты зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн институты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Майрӕмыхъуаты Фатимӕ. Фатимӕ, де зӕр хорз, бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай абон нӕ студимӕ. Семинар, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй уыцы иу рӕстӕг цыд канд Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма цавӕр регионты, Цӕгат Кавказы регионтӕй? Фыццаг зӕгъдзынӕн, чи йӕ расидти ацы семинар ӕмӕ йӕ аразджытӕ чи уыдысты, уый тыххӕй. Уыдон уыдысты Воронежы институты, уым ис сӕрмагонд ахӕм институт, ахуырады райрӕзты фарстатыл чи кусы, ахӕм. Ӕмӕ уыдон сӕ размӕ сӕвӕрдтой стыр хӕст Цӕгат Кавказы мадӕлон ӕвзӕгты ӕвзӕгтӕ, ома ахуырады системӕйы сын цы бынат ис, уымӕ лӕмбынӕг ӕркӕсынмӕ уый фӕдыл бацӕттӕ кӕнын алы Цӕгат Кавказы республикӕйы дӕр ахӕм фембӕлдтӕ. Мах размӕ уыдысты Хъӕрӕсейы, Стъараполы, Цӕцӕны ӕмӕ дыууын фыццӕгӕмы, куыд загътай, афтӕмӕй ӕрцыдысты нӕ республикӕмӕ. Сарӕзтой тынг цымыдисаг фембӕлд нӕ ахуыргӕнджытимӕ, мадӕлон ӕвзаджы ахуыргӕнджытимӕ. Тынг лӕмбынӕг ӕмӕ мидисджын ныхас кодтам семӕ, цы уавӕры сты мадӕлон ӕвзӕгтӕ ныртӕккӕ Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмты мадӕлон ӕвзӕгтӕ нӕ, ӕндӕр адӕмыхӕттыты ӕвзӕгтӕ дӕр ма хиуыдоны фӕдыл, ахӕм фарстаты фӕдыл Стӕй бӕлвырддӕр та Цӕгат Кавказы мадӕлон ӕвзӕгтӕ иумӕйагӕй ахуырадон системӕйы цы бынат ахсынц, уыдоныл. Ома сӕйрагдӕр темӕтӕ уыдысты ирон, канд ирон нӕ, фӕлӕ ма иннӕ Цӕгат Кавказы ӕвзӕгтӕ, национ ӕвзӕгтӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл, нӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зонӕм ӕй иууылдӕр ныртӕккӕ скъолаты ахуыртӕ кӕй цӕуынц ног ахуырадон стандартмӕ гӕсгӕ, федералон паддзахадон ахуырадон стандарт. Ӕмӕ уыцы стандарты фӕлгӕты цы бынат ис мадӕлон ӕвзӕгтӕн, цас фадӕттӕ ис мадӕлон ӕвзӕгтӕ амонынӕн скъолаты, рӕвдауӕндӕтты, стӕй ма ноджыдӕр мӕнӕ дополнительное образование, ома кӕй хонӕм, уыцы ахуырадон бынӕтты дӕр цавӕр цӕстӕнгас ис мадӕлон ӕвзагмӕ, куыд амынд цӕуынц, цӕмӕй тыхсынц мадӕлон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ, стӕй сӕм цы фиппаинӕгтӕ, цы курдиаттӕ ис, зӕгъӕм, федералон ахуырадон министрадмӕ. Уыцы фарстатыл лыстӕг ныхас цыди. Семинары архайджытӕ цавӕр проекттӕ бацӕттӕ кодтой, мыййаг, лекцитӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ам канд нӕ уазджытӕм нӕ хъуыстам, уыдон нын сӕ мидисджын ныхасы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ хъуыддӕгтыл ӕрдзырдтой, фӕлӕ ахсджиагдӕр уыди, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕхи ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ цы фӕлтӕрддзинад равдыстой, уыцы фембӕлды уый. Зӕгъдзынӕн иу хъуыддаг, ӕмбӕлынмӕ мын ӕй ма бамбарут, фӕлӕ семӕ ныхас куы кодтам нӕ уазджытӕн, уӕд афтӕ загътой, ӕппӕт регионтыл дӕр ӕрзылдыстӕм ӕмӕ ам цы фӕлтӕрддзинад федтам, мадӕлон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕм ахӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ никӕимӕ ис абарӕн. Уый уыди сӕ ныхас. Ам сӕ фӕзминаг фӕлтӕрддзинад равдыстой нӕ дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ, сфӕлдыстадон куыст чи кӕны, сфӕлдыстадон цӕстӕй йӕ куыстмӕ чи кӕсы, уыдон. Республикӕйы алы районтӕй? Ӕппӕт районтӕй дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд сын сӕ мыггӕгтӕ дӕр зӕгъдзынӕн, уый у нӕ институтимӕ иудадзыгдӕр ӕмгуыст чи кӕны, уый Къадзаты Мадинӕ, Мызуры астӕуккаг скъолайы фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕг, Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Цӕллагкаты Светланӕ, ноджыдӕр ма Алагиры ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнӕг Датиты Маринӕ ӕмӕ Беслӕны фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнӕг Сидахъаты Анжеликӕ. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ уыдоны фӕлтӕрддзинад цы ацы ахуыргӕнджытӕ цы технологитӕй пайда кӕнынц сӕ куысты мидӕг, уый дисы бафтыдта нӕ уазджыты, уымӕн ӕмӕ ӕмбарӕм ӕй, Мӕскуыйӕ чи ссӕуы, стӕй иннӕ регионтӕй, уыцы ахуыргӕндтӕ, уыцы ахуырады кусджытӕ, кӕддӕриддӕр, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ сӕм ахӕм хъуыды ис, зӕгъгӕ, мӕнӕ регионты дӕлдӕр сты, о, цӕмӕйдӕр, зӕгъгӕ. Фӕлӕ нын нӕ фӕлтӕрддзинадмӕ куы бакастысты, уӕд бынтон ӕндӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты. Технологитӕй цавӕр технологитӕй загътай технологитӕй пайда Ног стандарт домы, цӕмӕй скъолаты парахатгонд ӕрцӕуой проблемон ахуырады технологитӕ, ноджыдӕр ма диалогон, мӕнӕ диалог культур кӕй хонынц, нӕ, уымӕй дӕр цӕмӕй парахатӕй пайдагонд цӕуа информацион-коммуникацион технологитӕ, хъазты технологитӕ ӕмӕ уыдон мадӕлон ӕвзаджы уроктӕм ӕрбахӕссын ӕмӕ сӕ арӕхстджынӕй пайда кӕнын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы ахуыргӕнӕгӕн уыйбӕрц йӕ бон нӕу, фӕлӕ мӕнӕ цы ахуыргӕнджыты кой скодтон, уыдонӕн уыцы хъуыддӕгтӕ уӕлдай хуыздӕр сӕ къухы ӕфтынц. Национ ӕвзӕгтӕ куы райсӕм, уӕд мӕнӕ Цӕгат Кавказы хицӕнӕй ирон ӕвзаджы уавӕр, стӕй Цӕгат Кавказы ӕндӕр республикӕты уавӕр дӕумӕ гӕсгӕ цы уавӕр ис се взаг ӕмӕ махӕн дӕр уыдонимӕ абаргӕйӕ не взаг? Ныртӕккӕ ӕгас Уӕрӕсейы дӕр ахуыргӕнӕн бынӕтты кусынц, се ппӕт скъолаты дӕр, стӕй рӕвдауӕндӕтты дӕр кусынц ахуырадон стандарттӕм гӕсгӕ. Уыцы стандарт ӕппӕт республикӕтӕн дӕр иу у. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стандарт цы домы, уыцы домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц алчидӕр. Ну, иннӕ республикӕты тыххӕй дын нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ мах архайӕм, нӕ бон цы у, уымӕй, уымӕн ӕмӕ стандартӕй иуфарс хизӕн нӕй. Стандарт у махӕн хъуыдыгӕнинаг ӕмӕ иудадзыг дӕр архайӕм йӕ домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын мадӕлон ӕвзаджы урокты. Бамбӕрстон дӕ, Фатимӕ, стандарт куы айсӕм, уӕд та дӕумӕ гӕсгӕ мӕнӕ национ ӕвзӕгтӕ сыхаг республикӕтимӕ куы абарӕм, уӕд уыдон дӕр афтӕ хорз зонынц, кӕннод та мах республикӕйы. Хӕрз ӕрӕджы нӕ ахуыргӕнӕг ӕппӕтуӕрӕсейон конкурсы кӕй архайдта ӕмӕ уым ӕппӕтӕй хуыздӕр ахуыргӕнӕгыл нымад кӕй ӕрцыди, уый дӕр цӕуылдӕр дзуры Къораты Жаннӕ, зонут ӕй, нӕ? Ноджы ма абон тынг ӕхсызгон хабар уын фехъусын кӕндзынӕн. Ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг Бекъойты Яна, уый Алайнаг гимназы ахуыргӕнӕг, сси Цӕгат Кавказы адӕмы, адӕмты мадӕлон ӕвзӕгты ахуыргӕнджыты ӕхсӕн ӕппӕтӕй хуыздӕрыл нымад. Уыцы конкурс ацыди абон Цӕцӕны, Грознайы, ӕмӕ дзы нӕ Бекъойты чызг, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, нымад ӕрцыди ӕппӕтӕй хуыздӕрыл. Ер дӕ фарстӕн дын ӕз ратдзынӕн ахӕм дзуапп. Ӕмӕ гӕсгӕ уыцы хъуыддӕгтӕ цӕуылдӕр дзурынц. Бузныг, Фатимӕ, ирон ӕвзаг чи дӕтты, уыцы ахуыргӕнджыты дӕсныйадӕн дӕ бон цавӕр аргъ скӕнын у ныртӕккӕ мӕнӕ Цӕгат Ирыстон? Ну, иумӕйагӕй куы райсӕм, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы ахуыргӕнӕг дӕр йӕхирдыгонау цӕуы йӕ куыстмӕ, кӕсы йӕм йӕхи цӕстӕнгасӕй. Ис нӕм, куыд загътон, афтӕмӕй иумӕйаг домӕнтӕ, фӕлӕ мӕнӕ адӕм алыхуызон куыд сты, ахуыргӕнджытӕ дӕр афтӕ алыхуызон сты. Чидӕр зӕрдиагдӕрӕй кусы, чидӕр йӕ сфӕлдыстадон цӕстӕй кӕсы йӕ куыстмӕ, кӕмӕндӕр, чи зоны, мӕ къаддӕр ӕнтысы, фӕлӕ иумӕйагӕй, ӕмткӕй райсгӕйӕ, нӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕй сӕ фылдӕр хай, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ сты мӕнӕ нырыккон ахуырадон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм ӕмвӕзадыл. Дарддӕр куысты ныртӕккӕ цавӕр пълӕнттӕ уым и фидӕны куыстмӕ? Ер знон цы ныхас цыди ер нӕ уазджытимӕ, уым дӕр бирӕ цӕуылдӕртӕ ахъуыды кодтам уыцы ныхасы фӕстӕ. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фӕлтӕрддзинад, раппӕлинаг фӕлтӕрддзинад кӕнын хъӕуы парахат иннӕ ахуыргӕнджыты хсӕн дӕр. Лӕмбынӕгдӕр кӕсын хъӕуы ахуыргӕнӕджы куыстмӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг бӕрнондӕр уа, бӕрнондӕр цӕстӕй хъуамӕ кӕса йӕ куыстмӕ, уымӕн ӕмӕ йыл йӕ адӕмы раз, йӕ фыдӕлты раз стыр хӕс ӕвӕрд ис. Ӕз кӕддӕриддӕр фӕзӕгъын, мадӕлон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг у йӕ нацийы минӕвӕрттӕн сӕ тӕккӕ хуыздӕр. Уый афтӕ у, уымӕн ӕмӕ у ӕцӕг патриот. Уый йӕ куысты йӕ куыст баст у фыдӕлты ӕгъдӕуттимӕ. Фыдӕлтӕ нын цы хӕзнатӕ ныууагътой, уыдон хӕццӕ кӕны рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бӕрнондзинад хъуамӕ уа алы ахуыргӕнӕгмӕ дӕр. Ӕмӕ Ересы бӕрнондзинадыл мах уыцы бӕрнондзинадмӕ сидӕм ахуыргӕнджытӕм, цӕмӕй йӕ мидкультурӕ дӕр, цӕмӕй йӕ зонындзинӕдтӕ дӕр мадӕлон ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕн уой ӕппӕтӕй фӕзминагдӕр. Стӕй цы Хорз ахуыргӕнджытӕ нӕм ис, мӕнӕ кӕй кой ракодтон, ахӕмтӕ ма дзы ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, се хсӕн уыдоны фӕлтӕрддзинад парахатдӕр кӕнын. Ноджыдӕр ма нӕ институт иудадзыгдӕр кӕны курсытӕ, алыхуызон ахуыртӕ, ма уым дӕр раззагдӕр технологитӕм тимӕ сӕ зонгӕ кӕнӕм ӕмӕ нӕ фӕнды ацы куыст дарддӕр хӕццӕ кӕнын. Йе уый тыххӕй бӕлвырддӕр Фатимӕ иннӕ фарстамӕ уӕ институт ахадгӕ бавӕрӕн хӕссы национ ӕвзаг бахъахъхъӕнынмӕ, уый зонӕм, фӕлӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн мӕ гӕсгӕ цымыдисаг уыдзӕни базонын, цавӕр мадзӕлттӕ ма аразут, цӕмӕй ирон ӕвзаг парахатдӕр кӕна ӕмӕ фидардӕр кӕна. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мадӕлон ӕвзаджы ахуыргӕнджыты фӕлтӕрддзинад, сӕ зонындзинӕдтӕ уӕлдӕр кӕнын, уый махӕн нӕ сӕйрагдӕр хӕс у. Уымӕй уӕлдай ма архайӕм, цӕмӕй ахуыргӕнӕг йе ргом здаха мадӕлон ӕвзагмӕ, зӕгъӕм, курдиат кӕмӕн ис, ома йӕ дзурынмӕ дӕр хуыздӕр чи арӕхсы иронау, стӕй йӕ иумӕйагӕй зӕрдӕргъӕвддӕр чи у мадӕлон ӕвзагмӕ, Хересы сывӕллӕттимӕ уӕлдай куыст цӕмӕй цӕуа, уымӕн ӕмӕ зонӕм ӕй ныртӕккӕ мадӕлтӕ тынг чысыл кӕй дзурынц хӕдзары сӕ сывӕллӕттимӕ иронау, ӕмӕ фылдӕр сывӕллон, канд ирон сывӕллон нӕ, фӕлӕ иннӕ адӕмыхӕттыты сывӕллӕттӕ дӕр ирон ӕвзаг фылдӕр хъусынц ӕрмӕстдӕр скъолайы, хёсы урокты, мадӕлон ӕвзаджы урокты. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттимӕ фылдӕр кусын, алыхуызон куысты хуызтӕ. Уыимӕ, мӕнӕ куыд загътон, афтӕмӕй курдиатджын сывӕллӕттимӕ. Уымӕй уӕлдай ма ис сывӕллӕтты хсӕн наукон иртасӕн куыстмӕ ӕмхиц чи у, ахӕмтӕ дӕр, цӕмӕй нӕ ахуыргӕнджытӕ ахӕм сывӕллӕтты дӕр цух ма уадзой ӕмӕ сӕ се ргом сӕм фылдӕр здахой. Йе зӕгъӕм, ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр. Бузныг, Фатимӕ, уыцы куысты уын бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Стыр бузныг абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ нӕ студимӕ ӕмӕ бӕлвырд дзуӕппытӕ кӕй радтай мӕ фӕрстӕн, йӕ уый тыххӕй стыр бузныг. Стӕ ма нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыд ахуырады кусджыты зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн институты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Майрӕмыхъуаты Фатимӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕрыгон богӕлттӕ тох кӕнын райдыдтой Тедеты Елхъаны номыл приз рамбулыныл. Ерысты архайынц канд лӕппутӕ нӕ, фӕлӕ ма чызджытӕ дӕр. Тедеты Елхъаны номарӕн турнир у ӕрвылазон. Фӕуӕлахиз уӕвын дзы ӕнцон хъуыддаг нӕу. Ацы ерысты архайынц Цӕгат Кавказы, Хуссар Ирыстоны, Абхазы ӕмӕ Азербайджаны тыхджындӕр богӕлттӕ. Ӕдӕппӕтӕй ерысты арӕхстдзинад ӕвдисынц 200 ӕвзонг спортсмены. Ацы ерысты архайынц Цӕгат Кавказы, Хуссар Ирыстоны, Абхазы. Ӕдӕппӕтӕй ерысты арӕхстдзинад ӕвдисынц, куыд загътон, афтӕмӕй 200 ӕвзонг спортсмены. Тедеты Елхъаны уӕзы ма, ома 65 килограммы чи рамбула, уымӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд приз. Ам чи фӕуӕлахиз уа, уыдоны гӕнӕн ис ӕмӕ фидӕны фӕхондзысты иугонд командӕмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй иугонд командӕйы сӕйраг тренер Гозымты Хетӕг. Уый нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайтыл Ирыстон ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.